Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Géigendeel. Hei op. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei ass den Exercice, d'Adjektiv. An elo musse mer de Géigendeel sichen. Der fannt dat, d'Theorie fannt der op grammaire.lu an déi Übung hei fannt der op exercice.lu. De Géigendeel vun déck ass, wat solle mer dann hei huelen, dënn. Voilà. De Géigendeel vun déck ass dënn. De Géigendeel vun al ass nei. De Géigendeel vun eckeg ass, hoppla, geet elo erop, de Géigendeel vun eckeg ass ronn. De Géigendeel vun ellen ass schéin. Voilà. De Géigendeel vu glat Hoer ass. Gekrauselt Hoer. De Géigendeel vu kleng ass. De Géigendeel vu kleng ass grouss. De Géigendeel vu laang ass kuerz. Ja. De Géigendeel vu modern ass, hat ech gesinn, ongefleegt. Ja. Nee. Natierlech net. Wou war ech da lo? De Géigendeel vu modern ass natierlech. Tü, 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 hat ech awer onzwousch gesinn. Da je, ah, do, almoudesch, ja, almoudesch, old fashion, jö, jö. De Géigendeel vu gefleegt, voilà, dat ass richteg, ongefleegt. An de Géigendeel vu sympathesch ass onsympathesch. An de Géigendeel vu jonk, ja, mat K, ass Al. Maan ech bësse méi kleng, dass mer alles gesinn. An da gesitt der och hei ënne riets dee bloe Knäppchen. A wann ech dee lo klicken, da seet e mer, ob alles richteg oder falsch ass. Een, zwee, dräi, zack! Genial! Alles richteg! Ass dat net fantastesch? An dat war et och schonn nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech ginn nach zeréck an, ech ginn nach hannescht a mäin Haaptmenü. Ja. An da weisen ech Iech nach kuerz meng Kontaktadressen. De Logo maan ech aus an deen hei maachen ech un. Jo, Dir fannt déi Übungen all op exercice.lu, d'Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech Verbenttabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.